Kuki ho hi lungmong tah a koima cha noi a hung kium kha lou ahi a chu, mi thilbol hi na kisep lou ahi, chikah a hi. Tun ma hung tai visang Kuki hi noimangsah tei ding ana tina hi, ol a kihedoh ahi. Athi konin kei koma jong ngaidam ahung thum in, kei chun ka ngaidam thei jong ahipoi. Ipi kasei got ham tile ta, akimin ahin sei chu thil khoh tah ahi. Hiche Kuki kiti hi naman lou niu le, ahung cheng thah khopem ahi bou ta, umdoh ding a bol ahi hisang. Hia chu min thah Paite Gangte Thadou Vaiphei kitia ahin bol lhah uva, Kuki apainau chu ana kihedoh uva lou hi. Hiche gam a cheng koi koi ham ta hung kihol teng chule, ta min thah tribe ati hi phungbah ti dam jong kahe hih. Hiche a inop khan pau hi Kuki khel a akoi chu. Amaho hi a nilunga hung chaulut khopem ahi bou ti dinga abol hi ahi risa. Im jong ahi poi. Ama na sei ni chun, nang hi mi dihtah nahin Manipur a Kuki sumang tei kagot vangin ahithei, ahung tin ka office a. Ahi pon ama chu. Ajeh chu Bongpa hin ama hi, akho chu Chahsat kho kom hi ahi. Chahsat ten suhthah banga ana nei u. Ama politics chu Kuki ho suhset ding chu bou ana hi. Khonung nunga abol, abol le chun, abol khel chu ahe ti ahi. Hichun isung uva thil pa hi, thil chom khat ahi, polanga kona min eisumang nom nau hi. Ta Paite Gangte Thadou Vaiphei tia ahin khop khan nau hi. Ahung kihol teng le chun hiche ho hi ana um pon record na. Ibonchauva i umnau min chu Kuki hi ahi. Kuki chu ilhaso teng chule hiche ho hi agam mi ahipoi, ahung chaulut thah khopem ahi bou ti dinga hung umdoh kha ahi. Nahet thei lou. Hiche ho hi, thilsoh ho hi lungmong tah a i um vang uva chu min ijung jouseu akaldoh teng chule hui anun teng le thu dinga hi um hi. Hiche ho chu hethem un lang. Tahsa ho hi nasa mo ana gel ding u chun. Hiche any Kuki tribe ana pai chu risang hi. Hiche khel a chu Paite Gangte Thadou Vaiphei tia ahin koi ho sese chu min thah ahi. Agam a hi ana um khalou, ana kimang lou. Kati chu i um vang uva chu hiche ho chu gazette a ima um khalou, record umlou hi ahi phung ho. Hia chu amaho hi khopem hung chaulut, refugee ahi tia. Angkol nan sei sei chu ipi seina hung kiti chu, chu kahin hetdoh ahi. Hichun Kuki tilou chu, hiche gam a hi eiho dinga chu right inei lou ahi. Min thah ho hi khopem refugee hung kibang pa ahi tia khu um kha ahi. Hiche ho lungthim kibolna ho lah hin eiho politics bol ho hin ana gel kha hi. MP jong kai jing uvin, MLA jong la tampi um jing uvin. Ahi chu hin hiche lang hi agel kha hi le uvin. Gahil thei jong hilou hi mi eisanga ching ngen hi. Ahinla chihnau chu anam suhmangna dinga chinga hung umdoh diu hile. Hichun sei ding phat na chu kahung ding doh a kasei. Itobang chu sun jong leu chun. Nanam min naphah teng le Kuki nati lou le. Agam a hi Kuki ho bou ana cheng ahi. Paite Gangte Thadou Vaiphei kiti ho hi ama umpoi record a. Nahet nau chu na. Thil kho hi ahi chi. Hiti chun leiset tol dan u hi phatecha het diu angaiyin. Koima kidou ahipon, koima kidem ahipon. Kuki min a athupina khat chu. Agam nei kahi keiho, Kuki ho gam neilou nahi tia Tangkhul hon asei pan u hi Naga dang in jong ajop kihou. Agam nei kahi nati le, British hon gam lo le un uva, kakisah diu a chu hia kisel nahin ti hi khatvei. MBC a, Naga jong Kuki jong dingsel a kikhopna uva kasei le. Hiche kalsei chu, ajahcha uvin, asei ta hiuvin. Ti la chu Kuki ho hi, agam neilou nahi tia asei ana sei. Ipi dinga chu sei um tile, Kuki chu napai mang uva, min tha tribe itiu. Ipi ti ding ham, number ti ding ham. Paite, Gangte, Thadou, Vaiphei, Tahan, Gol ho sese hi. Min tha a chu ama ana chen mang uva, chu min a chu record um lou hile. Hichun leiset kitol dan toh hin, ikilhon diu angai in, ikilhon khel u le chun, eiho min mo jo ding ahi. Agam sunga Kuki Inpi kicho hing nia kasei chu. A Inpi hi adei uvin, a president hi ding, secretary hi ding chu atha ho nom in, atoh diu ahepoi. Hiche ho hi abol diu a kisei hi ahi. Hichun tulai lamkai ikichu uvin, alamkai thei le kium behseh lou. Jada uvin tin Kuki Inpi lamkai hon, jaleu. Asei na ding mun tampi aumin. Tumasang a pat chun Tangkhul lom mi ho khat in Kuki ho hi gam nei nai pouve. Ata tamtah ve sei chu koima tan donbut pon. Eini ga donbut ding ding chu adih mo pon ahinla. Ava donbut ding ho chu donbut diu a kinga ahi. Tuni gei donbut ngam pon. Ahet lou khat u ham. A Kuki Inpi lamkai ding chu kichu kit ahi. Hitabang thil hi um ahi. Hichun Kuki ho gam neilou nahiuve. Agam mi nahipouve. Tia seipa chu Tangkhul lom mi ho khat ahi. Hiche ho tabang chu iti nadonbut ding ham tile. Japi hetthei a chu. Agam nei kahi ti uva le, keihon British hon gamla le uva kasat peh uva chu hia kisem nahi. Ti right din tah nanei, right kiti, ithanei na kiti hi. Agam huhna ahi, Naga kiti tulai lekha hung them uva, hung masat a Christian ana hi masat jeh uva chu, kai pheng ling iti vang uva, ikai jou lou diu ahi. Eiho hi, British hung masanga chu, North East India pumpia thunei pen nam khat ahi. Kivaipohna neisa ahiuvin, namdang ho chu pao jong kitoh lou, kivaipoh khom le hung neilou. Hung kigop thu ahiuvin, eiho ipenpiu chu, khosunga kipat a, Inpi kiti hi, tua pat in phatecha heuvin lang. English a nasei teng le Inpi hi government tina ahi. Government nei ihiuvin, Pu Kham Pa khang a pat a penpi kivaipoh theite, koima ngaicha lou mi ihiu chu nasuhmil lou diu ahi. Hichu ahin seipoh phat na tabeh lama kahin sei. Hichun idinmun ikhet lou le mihem chu amangthah ding kihi ahi. Idinmun u hi phala pha hin, ipu ipa teu cholman, athisan lonman ho hi isuhmil lou diu ahi. MBC a kikhop ni chu najao jong khat un tin, ken kasei. Kuki ho gam neilou tin asei behseh uve, nakidonbut lou lai uve. Agam nei nahiu le, British hon hiche gam lah ding atia chu hoiya kisel nahiuvem, keihon kasat peh uva chu. Ti kisei a phala hi, ijin jong kahin sei tan. Thip u ahiuve. In thudih hi hinna hi, semthu thu hi thina ahi. Tuni chan geiya kikhopna hoilai hijongle ken kasei hi, kalungthim a hung kon kasei ahipoi. Thusim lui ho chu kasei teng chule, koiman sei ding ahelou ahi. Meitei jeng jong chu. Hiche gam huhna hi, ana pang lou ahi. Hung jom lal a ding chu nikhat thu bou ahi. Asei sei chu asei vang uva chu, eihon kum 3 phatah a British isah u chu, midang tamtah kithi ahi. Chuche a chu, chang min lai jong ahal lha uva, genthei na thu ahi. Hichu puma chu, lamlen kilai jouse hi, ipu ipa teu chu ana engbol uva British hon lam ana laisah u, thinglhang lamlen tamjo hi eiho lai hi ahi. Engbolna a KPM atiu chu Kuki Punitive Measurement atiu hi ahi. Kuki te gitlou jeh a engbolna tia chu lamlen jong laisah u. Hitabang thusim ho hi adeh din khangthah hon nagel khoh diu ngai in, chate naote ho. Nalekha sim u chun ta kasei ho kisun poi. Asun ho chu asun nom lou hi. Eiho lah a chu sun nom nom poi. Ta kasei ho hi, koima chan na pha poi. Ken jong kana gel pha poi. Inam thu hung ha boi phat a chu, adeh a nahon, gal in bol ding phat a chu, ipi ham ti chu kakhol e. Amaho jong chu gam neilou a nodoh thei. Ahinla Kuki ho chun, hiche lungthim chu ina nei pouvin, ipu ipa te, mi lunglen ihiuvin. Amaho ding jeh a jong chu gal chu isat u ahi. Numei khat journalist khat in hung kimupin kei chun, journalist ahi lam kahe, journalist kiti chu thusoh bol ho ahi tina ahi. Kuki rebellion thu chu eidong in, Anglo-Kuki War hi iti nagel am ati. Anglo-Kuki War kiti chu Kuki hon British ho asat u tina ilah a ahile, koi dinga asat u? Nangho jouse, North East India pumpi a cheng jouse dinga hi, Kuki ho chu gal chu ana bol u ahi. Namdang ho, achi gal a pang lou ho chun ngaidam thum thei u ahi kati le. Amanu journalist ahi jeh chun, ajing athai chun ahin sun, mi phem jong nasim lou ding jong katahsan. Thutah ho hi, chotpha tei ding, selmang tei ding ti gu a, ichen khompiu, isopiu, Naga ho hi ahi. Naga jouse jong khun ho hi, umdang Tangkhul ho hi, hiche bol ahi. Ken kahe. Hichun abol thei tapouve. Sel jong sel jou pouvin tin thusim chu, ana umsa chu, amahon asuhmang thei ahipoi. Kuki rebellion kiti chu, gal lentah ahi. Asun hon jong hiche gal tobang hi India sunga mun dang a um kapoi ati ahi. Kum 3 ikisat u British ho toh. Hiti ho hi, aseisa kati u nang, asei kia nahet ding ahi. Idinmun phatah tah chu ihet lou jeh uva mi ho hin gam neilou nahi tia nasei ho chu. Hiche pet a ken kadonbut ahi. Gam nei nahiu le kagalsat pet uva chu hia kisel nahiu ham kati le. Chua pat a chu sei jong sei ngam tapou. Thutah a hin ding, thudih a din ding. Thutah chun gal ajo ahi. Bol thu hi thu ding ahi. Hichun ipu ipa ten natoh dohsa, athaneina ho chu mansa hih un ti chu kaseipeh ahi. Thutah ahi.